Kok kampuangnyo kampuang apo namonyo? Padang Mandar. Padang Mandar, eh? Iyo. Kan Kampuang Padang. Kampuang Padang ka situ? Iyo. Hah? Nagarinyo? Apo ka nagari, apo Aia Manggih, Lubuk Sikapiang. Aia Manggih? Iyo. Ko siap rayo panen lah ko, Pak? Ah, iyolah. Apo dek ko siap ari rayo lah. Ko ado bulan poso pulo. Bulan poso alun lai takoja lai. Ndak takoja. Ndak, alun lai lah. Apo siap-siap sudah ari rayo lah, apo pado tu bisa. Kalau di siko ko satahun tu bara kali tanam, Pak? Duo kali. Karet, selain basawah. Iyo, apo, Tapi karet murah kini, Pak? Pola, hah? Karet murah kini. Iyo, kadang limo satangah, kadang anam satangah. Paliang maha bara dulu, Pak, karet? Kadang lah iyo apo, 12, kadang 12 dulu. Iyo. Ko coklat pinangan kurang, apo yo ndak. Boleh babuah.